Al-Barri, lagi Allah itu yang membuat kebajikan. Ada dengan tepatah, ada yang membuat baik. Al-Jawadi, lagi Maha Pemurah. Ha, Jawadi. Ha, dengan takhfif. Tapi Jawadi, meunyoe asal balaghah, Jawad jeuet, Jawad jeuet. Yang mungkin jeuet pah berarti susunan berarti kata-kata Al-Barri, Al-Jawadi. Ha, peue makna Jawadi? Banyak murah, artinya pemberian. Allah allazi, yang besarlah, artinya besarlah segala nikmatnya Tuhan. Ha, ni'amuhu jamak nikmatin dengan makna in'am. Pane besar daripada menghinggakan atau mendabitkan bil a'dadi dengan sekalian bilangan. Jadi tamah tiga tu Allah Taala nyoe raya that nikmat gobnyan, ha, han ék tadabit ngon bilangan. Yakni abéh bilangan, abéh bilangan nyang na, tapi gohlom ék tadabit. Goh ék tapeumeri lah padum boh nikmat-nikmat Tuhan mandum. Ha. Cuman ni'amuhu nyoe jamak nikmatin. Tapi han jeuet nikmatin dengan makna in'am. Han jeuet nikmatin dengan makna nikmat. Tabaina meunoe jih. Ni'amuhu nyoe jamak. Jadi, idafah bak hu. Jadi, lam kaidah jamak mudhaf, mufrad mudhaf tufid, kan? Ha, tufidul a'am. Meunyoe jamak mudhaf, tufidul a'am. Mufrad mudhaf, tufidul a'am. Jadi, meunyoe surah di sinoe, yang besarlah segala nikmatnya Tuhan. Nyang meunyoe makna mantong teuboh makna lagée makna umum, lagée makna sinoe lah. Pane nikmat Tuhan nyoe besar daripada menghinggakan dengan adat. Han ék tadabit ngon adat. Han ék tapeumeri nikmat Tuhan nyoe ngon bilangan. Ya. Meunyoe segala nikmat-nikmat Tuhan nyoe berarti han ék tapeumeri ngon bilangan, nyan berarti jih ka cocok lah, hai meunyoe ramé le that, ka han ék tabilang le that. Tapi kon nyan peureulée peugah jih, yang sunyi daripada dabit nyoe adalah nikmat dengan makna in'am. Meunyoe nikmat makna in'am, makna in'am bi nikmat. Jadi, meunyoe bi nikmat sama dengan nilai nikmat lah. Jadi, nikmat Tuhan mandum-mandum, nilai jih, ya, in'am jih, han ék tadabit berarti dengan bilangan. Jadi, kon bilangan hai, kon berarti nikmat han ék tadabit. In'am. In'am nilai nikmat. Walaupun nikmat nyan saboh. Sabab bunoe ka janji bunoe jamak mudhaf tufidul a'am. Jadi tufidul a'am, saboh-saboh nikmat Tuhan han ék tadabit dengan bilangan. Meunyoe saboh ék tadabit. Meunyoe saboh ék tapeumeri. Hai saboh ka bah meri. Ha, pulan lah, ka taturi saboh nyan. Tapi tinoe kon berarti jih ni'am dengan makna nikmat, makna nikmat. Nikmat dengan makna in'am. Makna nikmat, nilai pemberian nikmat Allah Taala. Nilai pemberian nikmat Allah Taala ka geujok bak geutanyoe, han ék tadabit nilai jih dengan bilangan. Meusti jih geujok mata atawa padum péng mata geutanyoe, nilai jih padum. Oh, watée dikoh, berikan disulok mata geutanyoe, meusti jih 100 unta lah. Sidua. Tapi nyan lheueh disulok, meunyoe ilakée phon kon kusulok mata ka jih. Kujok unta, 100 unta. Tatem jok. Tatem sulok mata. Han tatem jih. Jadi sehingga nikmat-nikmat Tuhan saboh-saboh nyan kon mandum. Saboh-saboh nyan in'am jih han ék tadabit dengan adat, dengan bilangan. Nyoe adat nyoe adalah jamak qillah. Karena jamak qillah nyoe berarti peuet boh. Af'ilatun, af'ulu, summa fi'lah, summa ta'af'ulin jumu'u qillah. Nyan ban nyang na lam kitab Alfiyah lah. Jadi jamak qillah na peuet boh. Antara laén wazan af'alun, af'ilatun, af'ulu, summa fi'la, summa ta'af'alin jumu'a qillah. Jadi meunyoe berarti jamak qillah, berarti antara 3 ngon 10. Jadi hai tatabé jeuet keu makna jih ngon 3 ngon 10. Meunyoe ngon 15 hai keu jih. Karena hai bunoe ngon adad. Adad nyoe adalah jamak qillah. Jamak qillah 3 ngon 10. Jadi ngon 3 ngon 10 hai tatabé. Nyang leubeh 3 ngon 10, hai tatabé. Ya, tapi keu lagèe nyan karena jamak watèe tamong alif lam, bateue makna jamak, bateue makna tasniyah, bateue makna mufrad. Jadi sehingga makna adad sekalian adad. Seluruh bilangan-bilangan padum boh habéh bilangan mandum. Jadi satuan, puluhan, ratusan, ribuan, nah, apa lagi? Miliaran, ada yang pula melatih ya. Nah? Triliun. Triliunan. Tapi habéh bilangan mandum triliunan pula hana lé. Hana lé kali. Jadi habéh miliunan, tapi gohlom habéh lom nilai nikmat Tuhan walaupun nikmat nyan saboh. Ya, nyang keuh bèk tampe berarti di turun berarti jih. Teuingat jih, meunyoe ni'amuhu segala nikmat. Jadi segala nikmat roh saboh-saboh jih. Karena jamak mudhaf, mufrad mudhaf, fil am. Meunyoe am, hukmu ala kulli fardin fard. Tahukum saboh farad lah. Jadi saboh-saboh farad berarti nikmat Tuhan, hai tatabé dengan bilangan. Meunyoe saboh hai tatabé. Sidroe ureueng, hai turi sidroe ureueng. Inoe bilangan berarti saboh-saboh lah. Saboh bilangan, hai tatabé. Meunyoe saboh kiban hai tatabé. Keunan jih niet saboh. Jadi meunyoe meunan geutakwil ngon syarah, bèk tampe mukhalafah ngon waqi', taba waqi' ék berarti tatabé. Sedangkan ka geupeugah ngon syarah bunoe hai tatabé. Meunyoe meunan nikmat keu makna nikmat. Nikmat dengan makna in'am. In'am Tuhan saboh-saboh nikmat, hai tatabé dengan adad, dengan bilangan. Artinya, yum berarti nikmat Tuhan saboh-saboh nyan, kon jumlah mandum. Saboh-saboh nyan, hai tanilai jih dengan bila. Habéh segala bilangan mandum, tapi nilai jih gohlom habéh. Ka lheueh peunan peunilai bunoe triliunan. Ka habéh triliunan, tapi mantong na watèe jih, yaitu nilai jih. Sehingga hai teupeu boh nan lé nilai jih. Artinya apa makna adad bi jami'iha, dengan sekaliannya adad. Nyoe sekalian adad nyoe karena ka geupakai alif lam. Alif lam ditamong bak jamak, bateue makna jamak, teutap jih umum. Jadi, meunyoe umum sekaliannya nikmat. Meunyoe adad nyoe jamak qillah, hai tatabé dengan 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hai meunyoe 4, 5 pakon hai tatabé keu jih. Ya, meunyoe ngon ain, ya, meunan lah keu jih. Sedangkan maksud misalnya tinoe, seluruh bilangan-bilangan mandum, apakah dia tadi, nah, triliunan, hai tatabé. Gohlom tatabé, dumna yum saboh-saboh nikmat tu. Saboh nikmat hai tatabé. Meunyoe teukeudi tapat mandum, hana payah tapeugah lé lah. Toh dalil jih, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Jika kamu hitongkan akan nikmat Allah Taala, ha, pasti kamu tidak dapat menghitung akan yang nikmat. Nyan dalil jih wahai Tuhan. Nyan makna jih kon jumlah nikmat. Itu biasa cit kadang-kadang boleh diartikan jumlah nikmat, le that nikmat Tuhan. Ha, tapi hai tatabé. Padahai watèe takalon lam susunan ayat nyoe, ni'matallahi mufrad mudhaf. Tufidul am. Peunaan saboh-saboh. Hukum ala kulli fardin fard. Saboh-saboh nikmat Tuhan nyoe, meunyoe teukeudi tabileueng, hai tabi. Meunyoe taboh-taboh kiban hai tabileueng. Ha, tabileueng taboh-taboh. Jadi nyang surah jih lagèe nyan. Ma geutanyoe biasa meunoe jih. Taartikan, peue kheun, huköm ateueh majmuk. Majmuk nikmat Tuhan hai tabileueng. Padum boh nikmat mandum? Sijuta hai tabileueng. Padahai nyang seubeuna jih surah jih deungon kaidah peugah bunoe, nilai taboh nikmat Tuhan hai tahingga. Taboh geujok tapai geutanyoe jih. Dumna nilai yum tapai. Hai sijuta, 2 juta, 10 juta, triliunan berarti jih. Mantong goh seb lom yum siblah tapai nyan. Ya. Meunyoe secara umum jih, meusti geutanyoe tukang ceuramah, pasti lagèe nyan tapeugah jih. "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha," makna jih, le that nikmat Tuhan. Kon le that yum nikmat Tuhan. Nikmat Tuhan le that. Ya, sehingga hai taitong le that. Padum juta, padum ribèe, padum triliun, le that. Nyan taartikan, tapi kon dasar kaidah. Meunyoe dasar kaidah, taboh nikmat Tuhan, yum jih hai tanilai ngon bilangan. Ubena bilangan, gohlom habéh nilai taboh-taboh nikmat. Nyang ban maksud deungon ayat nyan lah. Ha, meunyoe ka ditaneuk artikan lagèe bunoe, ai jeuet cit, tapi hana sesuai ngon kaidah. Ha, seluruh nikmat Tuhan hai tahinggakan. Le that nikmat Tuhan. Maka beutôi le that nikmat Tuhan hai tahingga. Tapi nyang maksud ayat nyoe karena tateumé di dalam mudharatul am, kon jumlah nikmat Allah. Satu-satu nikmat Allah hai tahinggakan nilainya. Walaupun taboh geujok nikmat, tapi nilai jih paléng le. Sehingga habéh bilangan, gohlom habéh tabileueng nilai taboh-taboh nikmat Allah Subhanahu wa Taala. Ya. Keu nyan. Al-Manni, lagi Allah itu yang memberi nikmat, Mun'imi. Al-Latifi, lagi Allah itu yang latif. Peue makna latif? Dengan memberi kuasa atau taat, nyang makna latif. Dan irsyad, menunjukkan ya Allah. Artinya makna irsyad, petunjuk. Hidayah, menunjukkan baginya segala taat, bisa taat. Pertama, Tuhan geubri kuasa untuk taat, nyan makna lutfi. Nyang keudua, geupeutunyok taat nyan. Jadi, meunyoe hana awai geupeutunyok taat, teuntèe hana mungken kuasa taat. Ka meuri taat, baru berarti na iqdar ala taat. Jadi, makna lutfi, bri kuasa Tuhan ateueh taat, makna irsyad, geupeutunyok berarti jih taat nyan. Lagèe contoh geutanyoe gadôh parang. Gadôh parang, tapi parang lam geutiek geutanyoe lah. Tamita keunoe parang, tamita keunoe. Tapi hana geupeutunyok lé Tuhan. Ha, jadi meunyoe geupeutunyok, ka geupeutupat parang lam geutiek. Ha, baru bisa berarti jih deungon parang nyan jitakoh nyoe, geubri kuasa koh pulan dan sebagainya. Nyoe lagèe nyan cit. Jadi leubeh awai geupeutunyok taat lé. Ha. Kemudian baru geubri kuasa ateueh taat. Al-Hadi, Allah itu yang menunjukkan kepada jalan terpetunjuk. Jadi Tuhan geupeutunyok kepada jalan yang terpetunjuk, jalan beutôi lah. Artinya menunjuki Allah Taala atas jalan yang terpetunjuk dan dianya rasyad dengan lawan daripada sesat. Jadi makna rasyad hana sesat. Jadi sama dengan Tuhan geupeutunyok kepada jalan yang hana sesat. Ha, artinya jalan terpetunjuk lah. Jadi rasyad nyoe dengan makna lawan daripada sesat. Ha, jalan sesat dan jalan terpetunjuk. Al-Muwafiqi, lagi Allah itu memberikan taufik untuk paham pada agama. Tamah lam sifeuet Tuhan, ureueng bri taufik geutanyoe pada agama. Jadi geubri taufik geutanyoe sehingga Itafaham berarti jih ilmu agama, ilmu syariat. Di mana agama nyoe syariat, yaitu ilmu tauhid, tasawuf dan fikah. Nyan makna ilmu syariat. Artinya Allah itu yang memberi kuasa atas faham pada syariat. Yang mana al-hadi, at-tafaquhi, apa kena? At-tafaquhi al-muwafiq li tafaquhi fid din. Makna jih Tuhan geubri kuasa geutanyoe untuk tafaham ilmu syariat nyoe. Tu ilmu tauhid, ilmu fikah dan ilmu tasawuf. Ateukan toe geubri faham di Tuhan jih. Man latafa bihi, siman nyang geuiradah nyan Tuhan deungon siman akan keubajikan. Di latafa dengan makna arada. Jadi geujok faham ilmu syariat nyan ureuëng-ureuëng nyang geuiradah Tuhan. Dan geupiléh nyan Tuhan akan dia nya siman daripada hamba-hamba-Nya Allah. Nyang geupiléh ya Tuhan akan dia siman baginya faham syariat. Pane ya siman daripada segala hamba-hamba Allah. Jadi dari hamba-hamba Allah, ureuëng-ureuëng nyang keuneuk jok keubajikan donya akhirat, dan ka geupiléh ureuëng nyan untuk keubajikan donya akhirat, keu ureuëng nyan kheueh Tuhan geuiradah, yaitu paham ilmu syariat. Jadi ureuëng nyang geukeundak Tuhan jok keubajikan, ureuëng nyan kheueh geubri faham ilmu syariat. Muphom jih, meunyoe teukeudi ureuëng hana keuneuk keubajikan, nyan hana geubri faham ilmu syariat. Ilmu syariat nyoe geubri paham di Tuhan, ureuëng-ureuëng nyang geuiradah di Tuhan keubajikan. Ureuëng keuneuk jok keubajikan keu ureuëng nyan kheueh, berarti geubri paham ilmu syariat. Dan teukeudi ka geupiléh ureuëng nyan daripada agama-agama, daripada hamba-hamba Allah Taala. Dari hamba-hamba Allah Taala berarti ka geupiléh padum-padum droe ureuëng jih, ataupun padum-padum boh jumlah ureuëng nyang keuneuk jok keubajikan keu ureuëng nyan kheueh nyang geubri faham ilmu syariat. Jadi alhamdulillah geutanyoe nyang tajak beuet nyoe, berarti ka geuiradah keubajikan dan ka geupiléh nyoe bagi keubajikan. Sehingga geutanyoe phon tajak beuet, óh lheueh tajak beuet, tapahami ilmu syariat, lheueh tapahami ilmu syariat, taamalkan ilmu syariat. Jadi kon deungon paham mantong. Meunyoe tapaham mantong, nyan berarti jih gohlom teuntée keubajikan donya akhirat lah. Ha, tapi hana habéh keubajikan. Jadi tajak beuet, óh lheueh tajak beuet, geubri paham ilmu syariat, kemudian taamalkan ilmu syariat nyan. Nyan barô geutanyoe ka geupiléh geuiradah keubajikan daripada segala hamba-hamba. Ma bukeuti jih nyang keuh lam gampông teuh padum dra na aneuk miet, na ureuëng jak muda-muda lah. Na ureuëng meuteureutoh, na jak beuet meuteureutoh? Hana, tapi lam teureutoh nyan geupiléh lah. Meu-30 droe ureuëng nyang jak beuet lah. Ha, gampông Pulan lagée cit geupiléh 30 droe ureuëng nyang jak beuet lah. Jadi menandakan kon mandum-mandum Tuhan geuiradah keubajikan. Kon mandum-mandum Tuhan geubri paham ilmu syariat. Hanya kepada sebahagian hamba nyang ka geupiléh Tuhan hamba nyan. Jadi ka geuistimewakan di Tuhan bagi hamba nyan untuk paham ilmu syariat. Dan ureuëng nyan kheueh nyang geuiradah keubajikan. Apakah dia nyan ureuëng agam ataupun ureuëng inong. Jadi sehingga geutanyoe ka tajak beuet beu meurasa bangga geutanyoe. Bék berarti watée ka tajak beuet meurasa peue tadi? Meurasa keukurangan lah geutanyoe. Oh, man lôn ka kujak beuet, ka kureueng lôn hana nyoe. Ka lagée nyan lah. Jadi ureuëng nyang jak beuet nyoe, ureuëng nyan berarti jih ureuëng nyang ka geupiléh Tuhan keuneuk jok keubajikan di dunia dan akhirat. Ha, kon keubajikan dunia mantong. Gét dunia, gét akhirat. Ureuëng nyang keuneuk jok gét dunia, gét akhirat, leubeh awai geubi paham ilmu agama. Óh lheueh berarti dipahami, diamalkan. Meunyoe teukeudi berarti jih tapahami mantong hana taamalkan, hai taboh seuki keubajikan cit, tapi hana sampoereuna keubajikan. Tajak bak u dayah jeuet tabeuet itu, tapeubuet tan, taseuramah jeuet. Ya, adakala tapeurunoe geuh jeuet, tapi tapeubuet hana geutanyoe. Na bahagia geutanyoe dunia akhirat? Hana bahagia. Paléng-paléng bahagia dunia mantong, ka jeuet keu gurée. Ma gurée kan hebat lah. Tapi di akhirat tu hana keubajikan. Jadi barô keubajikan, ureuëng nyang ka geuistimewakan di Tuhan, geupiléh di Tuhan, geubi faham ilmu syariat, serta geuamalkan. Ha, bék itu keunan jih, "Al-ulama'u habibullah, walau kana," peue jih, "walau kana fasiqan." Ulama nyoe gaséh sayang Tuhan, walaupun pasék. Sehingga takheun itu ada hana-hana beuseumayang, ya, ulama nyoe habibullah. Ya, tapi nyang keu barô sampoereuna nikmat geutanyoe, beujeuet tabeuet, beutajak beuet, beujeuet tabeuet, serta taamalkan meunurot ileumé geutanyoe peuroléh. Ha, sabab kon saboh hadih berarti. Na hadih peugah berarti, "Al-ilmu bila amalin kasyajari bila samarin." Ileumé hana taamal lagée bak jaloh meunurot istilah kamoe sinoe. Yakni bak na tapi boh jih hana. Ha, jadi kiban cit nyang keu bék seulalu geutanyoe tamé hadih al-ulama'u habibullah. Al-ulama'u habibullah. Walau kana, ada pasék-pasék lôn nyoe lôn sayangan Tuhan. Ya. Jadi hana beutôi-beutôi sayang Tuhan. Barô beutôi sayang Tuhan, ka lheueh tajak beuet, ka na ileumé geutanyoe serta taamalkan.